Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». Нагахь санна хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург делахь. ХӀокху хьадисан Ӏеламнаха ши маьӀна даьккхина. Дуьххьара дерг хӀун маьӀна ду? Нагахь санна хьоьгахь эхь дацахь, эхь дӀадаьллехь, хьайна луъург делахь. Яъни и хӀун бохург ду, хьайна луъург де бохург? Мегаш ду хьуна боху маьӀна дац иза, хьайна луъург делахь, бекхам хир бу хьуна. Хьоьга эхь дацахь, хьо юхатухуш хӀума дацахь, хьайна луъург хьан де, делахь чаккхе ирча хир ю хьан. Бекхам хир бу хьуна. Иза Ӏеламнаха муха боху, АллахӀа Къуръан чохь аьлла долу аятах тера ду-кх боху и хьадис. И муха дара? АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала: «فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر». Шен луучо ийман дуьллийла, шен луучо керстаналла а дуйла боху. И бохург дац, болх тесна бу, хьайн луъург леладе бохург дац, делахь ахь ийман ца диллахь, хьуна бекхам хир бу боху. Ийман ахь ца дуьлли, АллахӀа доссина долу Къуръан, суннатан хьо тӀехь ца вазахь, хьуна цунах ша бекхам бийр бу бохург ду иза. Яъни أمر للتهديد. И хӀун амр кхузахь долуш долу амр. АллахӀа амр ду-кх: «فمن شاء فليؤمن». Милла а валахь, шен луучо ийман дуьллийла аша. «ومن شاء فليكفر», иштта керстаналла дойла аша аьлла амр ду. И амр хӀун маьӀнехь лелаш ду кхузахь? И де боху маьӀна дац иза. И амр хӀун амр ду? للتهديد, кхерам тосуш амр ду-кх иза. Ахь и дехь, хьуна бекхам хир бу хьуна. И де ахь, и дехь, хьайна хӀун хир ду хьажалахь. Иштта кху хьадисехь долуш долу маьӀна иза ду. Хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург де, делахь бекхам хир бу хьуна. Гур ду хьуна чаккхе хьайн муха хуьлу. ШолгӀа маьӀна муха даьккхина Ӏеламнаха, нагахь санна шариӀатехь, хӀокху динехь эхь лоруш и хӀума дацахь ахь деш долу. Иштта хьо Ӏаш вехаш волу хьан къам юкъахь Ӏадатехь и эхь лоруш дацахь ахь деш долу муьлхха а болх, делахь и боху, эхь лоруш и дац, и шарӀангахь а дуьхьал догӀуш, шарӀан дуьхьал догӀуш и дацахь, я Ӏадатан дуьхьал догӀуш и дацахь, эхь лоруш и дацахь, делахь и боху хетта, дихкина дац цунна, мегаш ду хьуна иза бохург ду. Иштта кху хьадисехь вайна хӀун пайда гучубела: أن صفة الحياء, эхь бохуш долу и сифат, цо хӀун до, адама юхатоху цо, تردع الإنسان عن كثير من الشرور, дукха долуш долу вон белхашах. Эхь долуш, дика доцуш, дихкина долуш долу белхашах, хьоьгахь долу эхьо хьо юхатухуш хилар гойту хьуна боху хӀокху хьадисо. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгала а дина-кх: «الحياء من الإيمان», эхь хетар иза ийманах ду хьуна аьлла. والله أعلم.